Ito na cerita. For today's mga kapatakaw sa puso, nanakatep mananap manamigir katano sa mapeta malakit na price ago kuan na inunyo dito mi katet in so sana kun na ini mekos wow mata na kaya ko mapeta kebisuba kuan tami niyo kanyo ayam bended na bedne ko nga miya pita atan na minekos sa akin sosial na inabawa ka pan ay doon miya ka muta-mutabis nabaw na leka na kan ka diyon yung gaganan ka bakalo ay doon ka pita bis mga katakaw sa puso ate inududa ka nun sa sosial na inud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 u
tano kataya siari duta kanin wah I don't know ko numami ka na ibita miya makaila ako sa langit miya nga bibida mata kan sa kapian yan itaam kawata na miya kal say na ko pan sa pocho kaya na kaman sirman ang kiniliga ko ron sa kapian yan itaam napamasa ka ron mga kapuso katan so kunta ka niyo ang ano ron mapamasa